Trí dó héan náid be. Tíoí bhí sé tá díirithe cheamar nua inniuh. Tá sagam nach bhfuil an caighdeán físe róáard ach tá an caighdeán fuaime ard go leor go bhfuil mé bia sásta. Tá mé léamh na nuacht don 7 mí mhárta 2017 agus baineann mór fictiúr New York Times an léinneamh le Léirsithe sa Rúis seo fearr sna Léirsithe agus é iompar ag na Póilíní go príosún na stócha. Ach tá chupla pictiúr eile baineann an dara pictiúr is mó le Ötzi an fear éireach stócha fear éireach Südtirol agus sin é Ötzi an sin atá fuarstóráil faoi fuarstóráil is tócha le 5 bliana fiche anis amsí away 99 héan. Ag bon cad Ailsra. No, sin ceann nód am. Caithfidh mé sin a chur isteach áit éigin sin é Ailsra. OIGHERSHRUTH Ailsra. Freisin tá pictiúr de Charl Icahn, Carrie Lam agus imjóí Kisfelle ó níl sagam cé hiad gan saga béidir. Tá sagam go bhfuil mo rinne rua ina measc chonig mé ag imirt in Wisconsin síle bhí sé go mai. Cibhé, choró mé. Tá Léirsithe tréis bheithirsúil fud fad na Rúise in éilethe. Se sin in chamiléireachta. Tháirla Léirsithe I Moscow agus I gcathrach é trasna na tíre. Bheith bhaid áthas lucht an iarthais agus tá túidimín agam féidir go bhfuil baint ag lucht an iarthar leis. Más féidir leis an Rúis ladar a chur isteach gúrsaí Meiricea agus na Heorpa is féidir le leis le Meiricea agus an Eorp ladar a chur isteach sa Rúis freisin. Ar an nóir sin an tauras nádúra atá anam. Béidir nach mainin sé seo le tada ach le pobl na Rúise agus iad a bheith tíntarseach den chamiléireacht. Railín. Focail eile becheart a bheith agam. Lor gói mé anis é. Tharim sir, cúlú. Dennim dermid scaite na focla móra. Tá cúlú na boblach cánach ag áhúscailt, ag aint, ag spreaga feirt na néamlachach.
go tuban brahan an party déanlach deis. Gus go tuban is party nuaspreacha nuaspreacha é. Dúirt an tuachtar an Trump agus é go lorog chomhartha dóchas éigin tar éis gur hit aisteach sin gan an leithcil. Ach, ní é sin an focail atá bhaim Forward, tromlach, Mórov, tromlach, forward, Mórov, forward, tromlach. Hit a chromlach poblachtánaach as a chéile teachtan seo caite agus a bhile sláinte leis. Ach thuair an tuachtar an Trump go ngéiltheach an party déanlach sa deire. Dar leis teochaí na déanlachaí chuige ag lorog bhile cuaram sláinte. Ach mar sé nuair tharla sin go fóill agus ní dóigh le héine go mbeidh na déanlachaí a tuairt chunta dó go fóill. Mar sin tá sláinte agus an bhile sláinte churtha leo, churtha neamhní an áireamh. Agus leis a béim siar seo buailte orthab. Tá na poblachtánaí ag brúará le pleananaí cánachaí a laghú. Tá siad a pleanáil cánachaí dheara siar. Ach tá nuail bhíon geartha siar freisin. Go cínte tá bua éigin ag teastáil web, tá siad tá fonn mór arab bua éigin a bhaint agus tá siad ar bís agus ag tnú leis. Ach má sé tá siad ag tuairteáí ar bacchaní folasaí agus polítíochta ar deacair a tharú. Ach tá siad ábhacha sús tar éis an clise géimhineach seo agus an teachtain seo túirí siad faoin cuarsa bacchaní seo a bhaith níos deacra arís. An chéad a chóirú ar an gcóras cánach le tíocha bliain. Ámór leo, ámór orb. Laur ménis túisce faoin ansaí a rinne an antaisceach, an tantaisceach Islamach seo, anam dearmati agam, ar Gréad Westminster agus tithe
parlamente an teachtan secaite agus ní nach inú do chuid bha sasnaí bhas Birmingham dó. Tá strainc fágaí Birmingham go divan tá siad imreid le náire mar le tamil le fada tá ag ceangailt Birmingham le antuisceacht Islamach. Crothúnas breise is sé an ansaí seo gur baile Birmingham atá lán le hantuiscí. Rud nach fíor dar le pobl na cánach sin. Well, Ötzi, bhíte gur cheart an níos mó den ált seo léamh tá sé iontach simúil. Chua chuir a rís lor goim me puckle an seo. Sílim gwil an terma tá weim agam. Ach, the terma nís Paris has weim. Calculor. Chua Museum Bolzano chun cainte le Paulini na cánach sin faoi srúchána dhéanna faoi bhás Ötzi. Cé Ötzi fear éireach cosú leis na firportaí a aitir in éireann agus bhreatain agus mórainn. A fuórbás 5,000 bliain óthain. 3,300 bliana raibh Chríost. Agus ó na gortathe a bhain dó agus ón bhí a bhí na bholg agus ón na rudaí a fuarthas thar timpeall bhí snán tuairt le rís tá mé ag glór ag focail an seo. Sinné. Bhí is an an tuairt le tuiscint gur mar a go fealtach go raibh sé féinine troid le duine eile roimhe, go raibh sé díreacht dul isteach sanna sléite ó na gleanta agus gur mariú le saide ó sríocha chéim nó mar sin. So furas go leor amach agus is ná an scéala chuma timpeall beidir gur cathú amach as sa maile as a bheith troid. Beidir gur mhara sé duine eile agus go gur wat is skill Biggie Lowers li hi féin li féin
Corome, agus go neachas a hóid, agus go Mario. Well, sin. Cé hé an bhiliúnaí seo Carl Icahn. Tá ire ní lisig daine. Is ineisteoir is bhiliúnaí agus le déanaí anamníú mar chóir leor speisialta chóirsaí rialála. Ach má sé, tá sé gobair go Dídean dúsreachtach Tíobh Hiordan stáitse chun rial de chuid an EPA rial doléir nó adúin faoi étanol anas go mai sesin agus a chólacht in an níos mó brábaí anam. Is cosúil. Well, sinna méid, ní mé mór an faoi sin. Níl pobl Hong Kong róthásta. Tá grúpa tábhóirí tréis Carrie Lam aránú os cían politeóra eile ará cáiléir nóir ní is agam sa choshaintir mar cheannaire i Hong Kong. Agus ordaíú Carrie Lam in tolla na naine is cosúil. Fannacht san áise tá parc Geun-hye briste as a post mar uachtarán an chóré heas agus tá inchúiseóirí ag lorg borántas góhála is dócha di chúiseannaí breabaireachta ní scéal deas sin. James Polk Bocht cuireadh faoi shré hena féin ó fuair sé bás sa bhlianacht cearchaí agus tá táthir ag pleanáil uaidh a bhuga den chearúil. Neadidir an cuma le James Polk nó nach cuma. Sin. Tá an colún faoin láthair cuire ag críochnú agus tá an scríbhneoir ag chur clásúr leis ag filiú ábhar a phléise leo hena. Spléacha beag atá an todhchaí dar leis. Na Rockefellers, tá sé dlú cheangailte le Nuacht. Agus go dtí seo bhí ról, go minic ról súntasach acu ag forbairt san chóirtí Nuacht. Caim é sin san chóra. Ní dóilm go geanglóin an focail córa de farciúin nó rud mar sinach. Sin san chóirtí am a dúla Nuacht. Bailú íorb. Tá March Madness an NCAA ag teanna chun deirí.
leis na mrá agus leis na fir. Agus táthar ag molla go mór an sinseir is feiceálaí an ban Ulscoil Connecticut Yukon Sania Chung ag rá gur bíad pasannaí cúnta agus caitheannaí ríthábhachta an chalín seo is cúis le cuacht Connecticut. Tá comórtas na bhear ag críocht nó sús níl fáceach rá runda agus tá mar sin don ceire idirn dearnacha ránatha. South Carolina, North Carolina, Oregon agus Nazags Gonzaga. Níl éonrad eile le ráthacham faoi sin. Kirsten Green níl is agam céithí ach is réalt nua an chapitil filmtarí. Ír Annalise sí agus tá sí gúsáid a taithí ag clúdú miondíala chun dúsáid sí a taithí sa réimse sin chun cáilehhaint amach mar duine de na capítlethe filmtar ba cháiliúla dam agus ghnothí sí go mór as maragaí i dtíobh cólachtaí nua-thionscnta mar an Dollar Shave Club. Cad é a Dollar Shave Club ní is agam feiceann na fógraí ach nar cheanna mé tá do bhaithe bríomh. Socha gur cheanna duine éigean rud web. Well, tá teach na cógála, teach na nionadaithe, níthe, tá an rialtas goiteanna tí rialúcháin chuir an teoranar an méid eolais is féidir le soláisiúirí is féidir le soláisiúirí seirbhíse Idirlín a dhéal. Ní mó ná sásta atá riant den Stáit agus tá réir sin tá siad san ag bóga sa teoile ag ghearraí rialúcháin eolais dá le héad láidirú agus is mithí dé. Tá dabhainn mór nuamhracha ag caint faoi ghráma nua, Sweat, a scríomh Lynn Nottage. Baineann an dráma le cogaíocht George Bush séantas ar nó, níl dráma an gan chaibhlinn sa bhfuil. Agus mar atá an aisling Meiricánach á chur siar. Á chur athlá agus atrá. Well, sin iad na scéalta móra, go léir, tá sin am domsan is éirias agus sláánna á gailib. Mar sin, goim rath dé ó ribh go léir, agus tásúla gom go bhfuil muid a caint a rís sa bhhaid. Slán tamhail.